Hello ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa, nina gital video-na. Unigimin da·al na·simang nikenga, ia me·chikni dakan dakdoe dakanrangko mo, indina bilongen ga·sua, ripal dake ring·enga bia, unigimin banoba chiringrango ka·sinao ruamange ring·ama, maike ringe cha·e ring·ama, bilongen surangba ga·sua, unigimin na·simangna video-ni clip-ko mesokatgen, na·simang knana gitaba man·gen, unigimin Ramrama studio-rango record ka·ode bilongen ga·sugenchim ku·rang. Unigimin da·o bisongni video-ni clip-ko niangbo, ang mesokatgen mo.